Xws li tias hnub no nej puas paub peb tuaj ua dab tsi os? Xws li tias hnub no peb tuaj thaij nas puag tim tus dej dag na. Tus no peb teb chaws Nyab Laj lawv hu tias dej dag na. Nws tsis paub nws teb chaws hu li cas tab sis teb chaws Nyab Laj mas lawv tias dej dag na. Xws li tias peb nyob nyob me hnub no ces lub ntuj los los nag heev li ces no peb yuav tuaj thaij nas puag tim tus dej dag no na, peb twb tuaj thaij nas los ib hnub na. Tam sim no peb yuav thaij xaus qhov no peb thiaj yuav mus tsev os. Peb yuav tsis ua nas nkauj nab lawm, peb yuav los ua nas nkauj tsev rau nej txhua leej txhua tus saib na. Qhia rau nej tus nkauj tsev yog tus tom no na, tus tom qhov dab tsi no tsis paub, nej teb chaws tias hu li cas, peb teb chaws tias tham xiam na. Tus no yog nkauj tsev na, tus no yog peb hu tias nkauj tsev na. Ho tus no ces yog maiv tshau, tus dees ntxim ntxub no na. Tus no kuj zoo nkauj thiab os. Dej dag no mas heev tiag tiag li tsoom Hmoob. Tos peb tsis ua nas nkauj nab lawm los nas nkauj nab tsis muaj view lawm ces peb yuav thay đổi, peb yuav ua nas ntses na, peb ua nas ntses nkauj ntses na. Tos peb tseem, yog tias peb ua nas ntses mas peb yuav tsis ua pem toj siab los ntau, peb tuaj nram dej no peb ua xwb na, vim tias ntses nyob dej xwb mas peb tuaj tim hauv pas dej los yog peb tuaj tim tus dej loj no peb ua nas ntses xwb na, peb ua nkauj ntses na. Hais tiag li, nkauj ntses tab tom dhia dhia los na. Me nkauj ntses, cas koj nyiam dhia dhia es koj nyiam tso tso siav os? Tsis pom. Nkauj ntses dhia dhia, nkauj ntses tso siav tag li. Maj mam dhia xwb os, tsam mis poob os. Hais tiag tiag li tsoom, nkauj ntses tsoom haib mas lawv thiaj li caum. Hais tiag. Tsis paub tias nej cas tus nyuj no mas hla tus dej no mas lawv muab nws luam dej xwb, luam dej hla xwb, tsis paub tias tus nyuj kov tiag tiag li. Tus nyuj kov tiag tiag li. Tib co haib haib xwb. Hais lo lus tawm rau peb cov fan txhua leej txhua tus tau saib os, me leej muam tus neeg qab mi. Hais tias I love you, yus tsis love me ces. Tsoom Hmoob qhov twg los ntug thoob xwb. Leej twg nyiam ces nyiam na. Leej twg nyiam kuv ces sau ntawv tuaj kuv na. Zoo nkauj tab sis niam tsis txhuam muaj ntsis daj dleej xwb. Zoo nkauj tab sis no mas niam mas tsis txhuam li. Tab sis mas yog tim cov tshuaj, tshuaj tsis zoo. Nej paub tias vim yog tim kuv tshuaj no es kuv hnav nws tuaj ua rau kuv ntsej muag zoo ntawd xwb na. Nej txhob xav li cas, txhob xav li cas na. Nyob zoo os. Tag lawm. Zoo nkauj kawg tab sis kaus niam mas tsis txhuam mas daj rub li. Pob tw los laj mis los laj ntsej muag los zoo nkauj sexy tag kawg li tab sis ua cas niam tsis txhuam mas daj ntxuv xwb. Amen, tus no ua amen na, thov Vajtswv pab na, tus no mas thov Vajtswv pab. Dleej cas dleej. Oh yes, my God, haib tsawv hab os. Lawv tseem thaij tom no, peb nyob tom no, lawv tseem thaij tus nkauj ntses nyob puv dej no na, tom luam dej na. Peb nyob tom no peb saib xwb, yog txog peb thib peb thiaj mus ua na. Tsaus ntuj es kuv lub, lawv tias kuv lub xov tooj thaij tsis los ok na. Li ntawd xwb na. Haib them li os tsoom Hmoob. Oh my God.